Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні. Мин пасчам мыны ютубха кӧні эфир оңдайынҷа. Пір саринаң ӱгренчем амда, я, пу технологияны чаза хайди мыны апарарға. Я, анда мин ам палғалыстырарға сағынчам аны кӧнізінең ютуб сари, фейсбук сари. Мин мында фейсбукта апарған полғам кӧні эфир, но сынап чоохтаза, мин аны апарғам піди кӧні оңдайынаң, нимезі чох чізе. Анда кізілер мині ле кӧргеннер. Мин чоохтанғам, чоохтанғам, ну, ниме анда, я, хайдағ-да сағыстарнаң ӱлескем. А мында амды кӧрерге чарир. Вот ютубта анзынаң артых. Хаҷан кізі кӧні эфирде. А мында, я, кӧні эфирде ютубха апарчатса, кізі кӧрче компьютердағы, орыстап чоохтаза, рабочий стол, я, тоғынҷаң мындағ орнын прай мында пілдістіг, кізі позын сыныхтабызарға чарир. Ам кӧріңер, мин мында одырчам, я. И мағаа кӧріп одырарға чарир, мин трансляция парча, чох па, кӧрчем мында страницада 52 минута минің трансляция парча, я. И кӧрчем, сыныхтапчам, мин, ниме, кӧрерге чарир. Вот. Я, пу ниме мында парча. И мында таңма в эфире тіп пазылых чізе. Мында даа в эфире пазылых. Че, пӱӱнгі минің темам хайдағ тема? Тема адалча «Хакас тілінің кибелістер блогында пазары». Че, амды паралар хакас тілінің блогынзар, мына ол блог, кибелістер адалча, кем пілбинче, кибеліс.сайт, ол ам на иділ парған, пу «Ине тілі» теен хакас тілі ӱчӱн турысчатхан пірігістің салтары тіп ситкен сағызы чізе. Мин ине тілінең хада айғасчам, аның устағҷызы Майнагашева Нина Семёновна ХакНИИЯЛИ-да тоғынча, ол филология науказының кандидаты, литература пӧлиинде, я. Анаң хада чӧптес піс мында сағын алғабыс ит поларға кибелістер блогы. Амды андар пеер информацияны хайди кирерге. Ну, кӧмес чоохтап пирем блогтаңар, хайди мында сағам пу информация пӱдірілче чізе. Кӧріңер, пу сайт ікі тілліг. Орыс тілліг паза хакас тілліг. Аны кӧр поларға чарир мында менюшкада, меню теен нимеде, я, паза оң саринда сайдбар адалча. Хакас тілі таңмазына пасса, сых килчелер хакас тілінең кирген кибелістер изерізі. Я. Мында алтында кӧрче кибелістер пӧлии пар, тахпахтар, нымахтар, я. Кибелістерге пасса, кибелістер страницазы сых килерге кирек. И мында информацияның орныхчатхан оңдайы сағам, кӧріңер, тема хоостыра кибелістерні мында табарға чарир, я. Сағам тема асхынах. Анаң иң удаа ығырчатхан кибелістерні мында кӧр поларға чарир, я. Пу сайтта иң удаа ығырчатхан. Анаң наа кибелістер, наа кибелістер теені ол сайтха кирілген наа кибелістер. Сайтха орныххан кибелістер, я, в принципе. Анаң андар мында анаң хоза-хоза нимелер иділер. Тахпахтарның сах идӧк полар улуғ оңдайлар, я, мында читіре иділбеен, че кӧрімнері пар хай пірее тахпахтарның. Нымахтар, нымахтар сағы мында чоғыл, че ол идӧк полар. Амды оң саринда сайт тіллері, я, кӧрдібіс, пӧліглер, пӧліглер, ниме теені пӧліг, пӧлік нимес, пӧліг, рубрика теені, я. Хайдағ пӧліглер? Ну, мында аймах пасха нимелер кӧп, олар кӧзідімге алза, вот кибелістер пӧліглері, я. Рубриказы тіпче. Кибелістер пӧліглеріне пасса, мында сых килче мына, мында алынча пасха страницаҷах, и кибелістер аймағы мында сых кил турар. Ал полыстырды, хайдағ-да авторның кибелістерін, я. Ол авторның кибелістері идӧк прай сығыс кил турлар. Мында саңай ла пір кізінің кибелістері, ну, кӧрімге алза Сибдей Томның, я, саңай ла Сибдей Томның кибелістері. Мындағ принциптең сағам иділче пу сайт, я. Мында идӧк кӧр поларға чарир халғанҷы кибелістер, я, иң не удаа хығырчатхан кибелістер, ну, пір сӧснең мында халғанҷы 7 кӱнге хығырылған кибелістер, я, хайдағ-да принцип мында пар. Сағам мында орыс тілінең ол иділіг, ниме, ну, WordPress-та хакас тіліне тілбестирге кирек пӱкӱлізінең. Я. Ам ӱстӱнде кибелісчілер. Пеер пасса, кӧріңер, кибелісчілер, я. Мында кибелісчілер аттары, кем хаҷан даа кибелістерді пасхан, я. Чуртас чолы полар прай ол кибелісчінің, кӧзідімге алза, чуртас чолы, биографиязы тіпче, я, пасса кізі азыл парча Ну, мында килістір нимес, кӧрем. Ну, кӧзідімге алза, минің блогым азыл парған мында, я. Алай азыл парарға кирек страница, аның соонаң кӧзіт пирем, орыс тілінде пар ол. Хакас тілінең кибелістер. Я, пу уже сайт істіндегі кибелістер, я, и кӧзідімге алза, мына Сибдей Томның пазох ол кибелістері, и аны піди мында изерізін прай толдыра полар мында, нинҷе-нинҷе, я, полған на кізінің. И кізі ол нимелерні кӧріп ал турар, мына кибелісчілер пӧлиинде. Мында кибеліс пасхан кізілернің аттары полар. Тахпахчылар, идӧк. Тахпахчылар аттары полар, я, оларның чуртас чолы тіпче, я, паза пасхан тоғыстары. Нымахчылар. Нымахчылар даа идӧк, нымахчылар аттары мында полар, я, идӧк, и оларның чуртас чолы, идӧк иткен нимелері, салған нымахтары. Истерге, истерге итсе, мында сағам аудиоинформация чоғыл, че полар. Кӧрерге, кӧрерге итсе, сағам принцип иділгелік, че оңдайы пар кӧрҷең кибелістер, кӧрімге алза, кӧріп аларға чарир, я. Алдар мында пасса, хайдағ-да кибеліс, аны кӧрерге чарир. Сарналчатхан тыңнап аларға оңдай полар. Пу кӧрҷең, исчең оңдайлар мында идӧк пирілче. Амды орыс тіліне кірзе, піс ам кибелістерге пассабыс, ол позы кір парча орыс тіліне. Орыс тілінде ноо нимезі пар, мына хакасские авторы. Иди пасса, мында сығыс килчелер. Сомнары хада, я, прай. Кӧріңер ам, Наталья Марковнаның кӧрімге алза, мына биографиязы. Я. Ахпашева. Кӧріңер, аның страница чағы и иткен тоғыстары хаҷан. Я, прай таңмалары пар, библиографиязы хаҷан, ноо ниме сыххан. Я. Оң саринда мында сайт пар полар, идӧк поэттернің изерізі мында, ну, сағын поларбыс пір сӧснең чоохтаза, авторы. Мына орыс тілінең мындағ нимеҷек, я, хакасские авторы. Ам алынҷа пар форум ит салғабыс мында. Пу форумда кізілер удур-тӧдір тіл алызып, чоохтасчаң оңдай полар кізілерге. И темалар, аймах пасха темалар. Сағам мында пасха нимезі. Ну, пілдістіг чоғыл, сайт амды иділче, че мында кізіге удур-тӧдір тіл алысчаң оңдай полар. Мында тексті пас саларға чарир, сом кирерге паза кӧріглерні. Иди кир саларға чарир. Пу форум. Анаң пар личный кабинет теен ниме, личный кабинет, амох піс кӧр поларбыс. Вот как раз ам кірелер. Вход теен оңдайнаң, я. Мыны кірчезер алай ба пынаң. Ӱстӱнең сол саринда идӧк улуғ ла ниме азыл килер. Кӧзідімге алза, минің мында пар Сибдей теен ат, я. Кірчебіс. Амох мин сыныхтабызим, кирек паза хайди парча. Ютубта анзынаң артых. Әлі тоғынча ол филология. Я, тоғыс. Трансляция парча, амох Фейсбукта. Но Фейсбукта мында кӧрінминче кӧні трансляция теен нимезі. Че, анаң андар. Амды личный кабинетсер кіріп алза, кӧріңер, азыл килче мына мындағ страницаҷах, мында кізінің ады полар, ник, я. Сомны пеер сомнап саларға чарир, орныхтыр саларға. И мында хайдағ-да рейтинг теен нимелер, подписчиктер идӧк поларлар, я. И аның алтында мында чат теен оңдай пар, ол кізінің ады чоохтазарға чарир. Анаң форумда сыххан материаллар полар. Анаң хайдағ публикациялар, чарыхха сығарған материаллар, кӧзідімге алза, мына вот Сибдей мындағ нимелерді сығарған осхас, я, кӧрчем мында. Кӧзідімге алза, вот ал полалар, хакасский тахпах. Я, мыны вот Сибдей сығарған чіли пілдірілче. Я, кӧріңер мында. Хайда ол кӧрінче? Мына автор публикации Сибдей. Міне, я. Мында ол кӧрінче. Мыны чазырыбызарға чарир, кем хынминче позын хайди-да чарыхха сығарарға, хайдағ-да хоза ат сағын полыңар, я, сомны хайдағ-да сағын полыңар, и постың сырайын кӧзідерге ӱнетін кирек чоғыл даа, аннаңар мин ит салғам мыны, ну, кӧзідер ӱчӱн чізе. Мында ноо даа сом сух саларға чарир, анаң кізі пілбеске, мында хайдағ нимелерді сығарча, я, мында постың адын чазырыбызарға чарир. И кізі аны піл полбас, ну, мин дее пілбеспін, администратор чіли, анда IP адрес кӧрінер, но мин хайдаң ол IP адрес кем, ол, мин аны пілбеспін, я. Ам кӧзідімге алза консоль теен ниме сайт істінде. Хайди пеер кибелісті кирерге. Мына пу санға кірген авторлар, пу авторларға ла иділген ниме, я, ну, кем пеер киліп, сайтха информацияны кирерге сағынча, я. Но ниме идерге кирек? Мында ікі оңдай пар: записи теен паза медиафайлы. Паза артых ниме мында кирек чоғыл, пу артых нимелер, ну, комментарийлер кӧрібізерге чарир полар, я. Ам кӧріңер, записи теен нимеде добавить новую пасчазар. Азыл килче мындағ страницаҷах. Амды кӧзідімге алза, минің хайдағ-да анда кибеліс полар, я, мына кибеліс пасча, мындағ тексті мин кӧзідімге алза кирерге сағынчам пеер алдыра. Мына, но ниме итчем. Кӧріңер, мында ікі оңдай пар. Визуально оң саринда кӧрчезер бе? Текст пар, я. Тексті хайдаң даа хопырчатсар, интернеттең ползын, алай ба постың Word документінің, я, хайди мында мин ӱнетін кӧзітчем, я. Анда даа тузаланарға кирек текст теен оңдайдаң. Ол HTML язык тіпче, анзының оңдайлии полар. Піди итпезер, мында хоза пірдее таңма сыхпас. И анаң визуально пассар, мында ол піди пол парча. Кӧріңер, ам кибеліс пасча, пу кибелістің ады. Мин аны хыртыбызам, я. Вырежу, орыстап чоохтаза. Пеер турғысчам. Пу кибелістің ады. Мында полар. Кибеліс пасча. Кибелістің ады. Мында чӧптепчем хайди дее пу нимені піди прай таңмалап, я, ит саларға Arial теен шрифті. Ноға Arial? Амох кӧзіт пирем. Давайте мин сағам, я, Верданада кӧзіт пирем, анаң оңдайларзар, я, пілерзер. Оң саринда тіллерде, мына language теен пӧлікте, я, кӧрчезер, хакас тілін таллапчазар, хайди дее хакас тілін. Анаң тӱсчезер алтынзар, алтынзар тӱзіп, мында пар пӧліглер, рубрики адалча. Ну, кӧзідімге алза, вот, хайдағ-да кибелісчінің ады полар, хайди дее. Сибдей Том кӧзідімге алза, я, ол кибелісчінің ады. Кибелісчілер пеер пазарға кирек чоғыл, алтынзар кіріп, ол кізінің адын. Анаң пасчазар кибелістер. Я, пу ікі таңманы. Кибелісчінің адын, я, кӧрімге алза, Майнашевтің, Сагатаевтің, Кичеевтің, паза кемнің, я. Паза кибелістер. Анаң андар, ну, тілбестіглер полза, тілбестіг ит салчазар, я. Тахпахчылар полза, тахпахчыларды итчезер мында, вот, хайди-да иди. Мында ам парча паза меткалар. Кӧріңер, мында меткалар илееде, ам кӧрчебіс, пу кибеліс, но нимедеңер. Кибеліс пасча. Ну, ады пілістіг, пу кибеліс хайди пазарға, я, аннаңар чоохтасчатхан осхас. Аннаңар мында пар андағ ӱнетін, уже метка тіпчелер, я, таңма. Кибелістеңер, міне. Аны таңмалапчазар, я. Анаң хоза хайдағ-да таңма ит саларға чарир. Ол кибелістеңер, но ниме, я, иркін узаринда табылған тапсах, чаҷынға сӱректет киліп, ну, ползын сағам кибелістеңер, я. Кибелістеңер. Анаң пасчазар опубликовать теен пу кнопкаҷахха, мына, оң саринда. Ам кӧріңер, мин мында Верданадаң сығардым, я, ам просмотреть изменения теен таңмаға пасса. Но мында ол тың чахсы пілдірбинче, че амох пасха браузерде кӧрчебіс, я, пу ох нимені. Амох, тохтаңар, кӧзіт пирем. Кӧзідімге алза, сірер Операда алай Хромда тоғынарзар, я. Сыныхтап салар ікі браузерні. Хромды. Хайди пу статья браузерде кӧрілче, алай кӧрінче тіпче. Пірееде Хром теен ниме, ноға-да ол браузер пу ӧ, ӱ таңмаларны хойырых иде турғысча. Вот кӧзідімге амох мында ол сағам кӧрінминче, вот кӧріңер, мында орта турча. Я. Вот. Ам кӧріп саны Firefox-та. Так, Firefox мында, ноға-да тоғынминча минің. Че пір сӧснең чоохтаза, чӧптепчем сірерні Ариалға кир саларға, мында ол ӧ таңма хайди-да хыйыстыра пол парча. Аның изі чоғыл, аны хығырарға, кӧрерге. Аннаңар ал піди иркін таңмалапчазар Ариал. Ит салчазар, я, обновить. Мында. А может, мағаа началабызарға кирек. Пасчам піди. Пазох просмотреть изменения теен таңмаға пассам, азыл килче мына кӧзенек. И кӧрче, кӧріңер. Пу кибеліс сығарыл парды, я. Амды пірее сомнар полза, пеер сомнар кир саларға чарир кибеліске чізе. Хайдар. Сомнарны кирерге кирек пеер алдыра пу изображение записи теен ниме алтында. Аны пасса, постарыңның компьютеріңнең талапчазар, я, выбрать файлы. Мында талапчазар пірее сомны. Алай ба библиотека файлов. Ну, хаҷан сомнар толдыра полза, хайдағ-да сом анда хаталча, аны хати суғыбызарға чарир неке, че полған на кибелістің позының сомы полза, ну, кӧзідімге ит салим мында. Пістің кибеліс пасча, я, и хайди-да килістірем не пу мындағ символы, я, ит салим. Сомны кир салза, мында, ну, нимені хайди-да таныхтап саларға кирек. Пу атрибут alt теен нимеде пас саларға кирек кибелісчінің адын. Я, заголовок теен ниме. Ноға Яндекс сомнарны тілеп сыхса, кізілер, тілепчелер кізілер кибеліс адын нимес, за, кӧрімге алза, Михаил Еремеевич Кильчичаков, я. Анда даа Яндекс кӧзітче, амох. Хайди ол тоғынча, кӧзіт пирем. Я, Михаил Кильчичаков, кӧріңер, ам браузерде картинки теен таңмаға пасса, я, сых килчелер мына Михаил Еремеевич Кильчичаковтың пу сомнары. Ноға ол сых килче? Анда хайда-да пар таңма, Кильчичаков тіп таңма поларға кирек. Кӧрчезер, тегтер, Михаил Еремеевич Кильчичаков, Кильчичаков, я. Ол таңмаланча как раз не мына пу орында, мына. Аннаңар автор адын пеер пас сал турарға кирек. Установить изображение записи алтында анаң пасчазар. Пазох ӱстӱнзер сығып, обновить страницаны началабызарға кирек пу, я. Анаң пазох кӧрібізеңер пурнада. Кӧріңер, ну, ниме алыс парар. Піди пасса, я, кӧріңер, хакас тілінде. Мында тың пілдіртпинче, амох піс пасха оңдайлы кӧрібізербіс аны. Мына кӧрчезер, вот кибелістер страницазы, я. Хайда-да сомнар пар, а хайда-да сомнар чоғыл. Вот как раз ол сом чох нимелер, ол не, пу сом пар нимені зия, ол пеер сом киргені пол парча. Мына ол сом мында одырыпча, но кӧріңер, мында піди итсе изі чох кӧрерге, я. Кибеліс пеер, я, а сом ортазында тур салды. Хайди аны тӱзедібізерге? Мында пір орыстап чоохтаза настройкалар, я. И кӧріңер, хайди статья сығысча. Ам мында аймах пасха оңдайлар пар. Чӧптепчем итібізерге, ну, кӧзідімге алза, ал полалар мынзын, мына, я. Кӧрчезер, мында пу сом теен ниме, я, статья алтында. А мыны итсе, сом статья хыринда, я. Вот как раз пу орыстап чоохтаза по умолчанию мында турғызылығ. А піске кирек, чтоб сом полған кибеліс ӱстӱнде. Мыны таңмалапчабыс. Ну, оң саринда анаң, ну, мыны ла сағам итпесепс, я, пазох обновить пасса. Ам кӧрчебіс, мына хатап пу страницаны тоғындырзабыс, кӧріңер, сом сых парды ӱстӱнзер. Мындағ оңдайнаң. Я, піди пілдірілче ол. Мына мындағ оңдайнаң кирілче кибеліс пу статьяға, пу сайтха, я. Амды пазох кӧрібізерзер хакас тілін, сыныхтабызарзар, хайди ол кӧрілче кибелістер аразында, я. Иң ода хығырчалар нимес, я. Так, кибелістеңер мына алыбыс рубрика. Ну, мында сағам ол хоостары тың пілдірбинчелер, че хайдағ даа полза, пу хоос киргені, сом киргені чізе ол туза полча пу кибелістің чахсы кӧрінеріне сайтта. Мында вот идӧк кӧрчезер, хайда-да сом пар, хайда-да сом чоғыл, я. Мында сомнары пар, а мында сомнары чоғыл. Че вот пу оңдай полды, хайди кирерге тексті чізе. Амды пазох айланчабыс админказар, амды сомнардаңар. Мына сомнар пӧлии, медиафайл адалча, пеер чарир кӧріглерді, аудио информацияны, аудиофайлларны кирерге чарир, сомнарны. Че ам сомнарны кирчезер, я, добавить новый пеер пассар, ӱнетін сомнарны кирчезер, мында 100 мегабайттаң артых, ну, иди иділ парған, ниме, информация кирерге кир полбассар, че сомнарның оңдайы хайди пол парча. Ам кӧзідімге алза, ал поларзар пірее сомны, я. Мына пу сом. Кӧріңер, аның таңмалары хайдағ, размерлары чізе, синнері. 450 мегапиксель, ол чалбағынҷа парча. 264 пу ӱстӱне сығара, я, мында. Аны идӧк алыстырарға чарир, редактировать. Чӧптепчем 1000 пиксельдең мынаң азыра итпеске. 1000 пиксельдең. Редактировать, пасса. Мында кӧзідімге алзам, ох сых килер. Так, ну ладно, сыхпинча. Ну, ал полалар Наталья Марковнаның сомын, я. Идӧк сых килче мындағ ниме, редактировать, я, кӧріңер. Редактировать пасса. Ясно. Ну ладно, хайди даа час пирче мында. Так, ана тохтаңар. Сомға пассар. Мында ноға-да. Я. Мында сірер редактировать пол полбассар, ам сизіндім. Аны администраторлар идер. Че Фотошопта сомнарны тимнеп ал турыңар, чалбағы 1000 пиксельдең мынаң артых полбас иді. Ну, пӱзі 800, 700, хайди-да иди. Мыны чоохтирға иткем. Паза даа артых ниме мында чоғыл. Ну, комментарийлер, ӱндезіглер арса, сірер кирген информацияға кем-де ӱндезіг пирер, я. И ол ӱндезігні мында сірер анаң чаратчазар. Ну, алай отклонить, я, алай чызыбызарға килістіре ниме полбаза, алай чарыхха сығарчазар, я. Мындағ оңдайнаң ол комментарийлер, амох кӧзіт пирем, комментарийлер хайда сығыс килчелер. Мына кибеліс, я, чаринып, и ол ӱндезіг мында иң алтында. Но сала мында пу нимезін хайди-да пасхарах ибзерге кирек полар тіп сағынчам, че. Мына пу ӱндезіг ол, пу ноо хыныс ползаң. Я. Анаң андар кізі пасхаза, ол ӱндезіг идӧк анаң сых килер мында. Я, хайдағ даа полза, хынызох, я. Кізі ӱндезін анаң Все, опубликовать комментарий. Мына пу материалның ээзі тіпче, пу Сергейге ӱндезіг пирді. Мына кӧрін парды ол, я. Ӧӧн нимелері чоохтал парды, мындағ оңдайнаң кирерге чарир тексті, я, пу сайтха. Ам халғанҷы мындағ ниме, авторские права теен сурығ хайди даа сых килер. Хайдағ даа кибелісті сығарчатсар, я, піске сыныхтирға килзер, и полған на кибелісті пеер сынап ол кибелістернің ээлері чаратпинчатсалар, аны пеер сығарарға чарабас. Анзы пір сурыныс полар, кізі чаратпаза, анаң ол кізінең хада хырыс чӧрчедігі, тоже изі чох ниме ол, аннаңар хынмаан кізіге піс хайди тигі, ну, хынминча, хынминча, я. Че сағынчам, кӧбізі кізі пеер постарының тоғыстарын сығарар, ізенчебіс, я, пазарлар. Но даа кибеліс ползын, мында цензура, мында, ну, сӱкілестіг ле чабал ниме полбаза, мындағ иң астығ тың нимелерде чізе. Но и то мындағ иң астығ кибелістер полза, мындағ ӱнетін таңмалҷыхтарның таңмалап сығарза, мин сағынчам, хайтпас, я, ну, постарың кӧріңер, аны аттарың, сілернің репутацияларың, я, аны постарың кӧріңер, я, хайдағ атнаң сығарарға. Анаң пасха, мин сағынчам, тудығ чох полар. Че сағам пу кӧрігні мин тоосчам, сағынчам, позымның чоохтирға иткен сағызымны мин чоохтап пирдім, амох сыныхтабызим. Пу кӧріг науказының кандидаты, ветеран. Мында чат теен. Я, че, алғыс ползын, пазыңар кибеліс теен, кибеліссайт точка теен, кибелістер чыындылығ сайтына, сірернең хада полған Сибдей Том, паза ине тілі, хакас тілі ӱчӱн турысчатхан халых чон пірігізі. Амды за мин позымның чооғымны ӱзӱрчем.